Ne cloue pas le jour à ta porte, ne coupe pas tes paupières au vertige de la nuit, ne dis pas je ne savais pas. Dense et riche, la poésie de Lysia Maria Winterhalter interroge non seulement sur la condition humaine, mais aussi sur les relations interpersonnelles et la quête de sens dans un monde souvent obscurci par la souffrance. Son œuvre invite à une introspection profonde et à une prise de conscience des réalités souvent négligées de notre existence. J'appelle maintenant Lisa Maria Winterhalter pour nous dire quelques-uns de ses textes. Merci. Je voulais juste dire que moi aussi je suis assez ébranlée par la disparition de Vital, qui est très très brutale. Et je pense effectivement qu'il est là. Il y a juste un poème que tu as dit, un de ces poèmes sur l'étrange voyage. Et l'étrange voyage, c'est quelque chose qu'il a réellement vécu. C'est un témoignage de vie, de mort, qu'on appelle ça EMI. EMI. Et il en parlait à moi et à mon mari, et on était très étonnés par cette expérience. Et voilà, je voulais en parler. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde pour les yeux de l'enfant que l'on a obscurci, pour cette eau pure et blanche que l'on vient de troubler, cette larme qui penche comme une flamme oxy, pour ce bourgeon de fleurs avant l'heure étiolée, pour cette âme violée. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde pour la jeunesse avant son premier vol fauché, comme un oiseau glissé dans la nasse jetée, les ailes arrachées, et pour le chant cassé de son archer qui tord dans l'épaisseur du soir sa corde sans espoir. Maman lumière, tout n'est que sac et cendre, pitié pour nous, que corde ne nous pende. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde pour l'amour qui trahit, pour ce cœur poignardé, pour ce regard lardé d'ombre et de jalousie, et pour ces faux serments, et pour ce cœur qui ment, et pour ces nuits sans fond d'ennui et de sueur, pour l'amour qui se meurt. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde pour l'homme qui ne rêve plus, pour ses yeux aussi froids qu'un pendu, pour sa voix qui éteint, pour la flamme déchue, et ce regard hideux qui ne supporte plus l'aile de l'innocence, l'ombre d'une brillance. Maman lumière, tout n'est que sac et cendre, pitié pour nous que corde ne nous pende. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde pour ces vierges folles, filles de Babylone, pour ces nations athées, géantes de papier qui fument des cyclones sur leurs tombes vautrées. Et voilà la mort danse dans leurs yeux étourdis, leur gorge rebondie. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde pour cette race inhumaine des hommes sans âme, pour le fruit de la mort qu'ils enfantent sans cesse, pour la corne qui brame dans leur cœur sans remords. Et voilà la corne de la bête, tempête et aboie et dévoie toute voix. Ô sainte étoile de la mer, pitié miséricorde, tout n'est que sac et cendre, priez pour nous que corde ne nous pende.
Nous avons perdu l'audace de l'enfance. Nous avons perdu le sceau de l'émerveillement. Nous nous sommes détournés de la face du vivant. Pour pallier à nos peurs, nous érigeons des prisons d'ultimatum, des certitudes cerclées de fer. Nous battons à pas cadencés les pavés du dogme. Nos mains sont des fabriques de faiseuses d'ombre, et nous tétanisons nos peurs dans le teint blanc d'une chambre d'hôpital. Qui nous a détournés de notre printemps? Qui a renversé ce plateau de cerises? Dans la fente de l'été, la cicatrice des jours faibles et notre vie, beauté éclaboussée, jadis jardin vivant, gémit sous nos pieds. Ne cloue pas le jour à ta porte. Ne coupe pas tes paupières aux vestiges de la nuit. Ne dis pas, je ne savais pas. Homme, je t'en prie. Ne coupe pas ton nom. Homme, je t'en prie. Ne coupe pas ta main. Homme, je t'en prie. Ne crève pas ton œil. Homme, je t'en prie. Homme, je t'en prie. Ne crève pas ton cœur. Homme, je t'en prie. Ta puissante colonne, ne la tranche pas en 3 morceaux de sel. Homme, je t'en prie. Homme, je t'en prie. Ta langue te lira. Homme, je t'en prie. Ton cœur te délira entre les sacs de feu et le cerveau sans frein. Homme, je t'en prie. L'étoile boit le sang. Homme, je t'en prie. La terre boit l'étoile. Et l'os de ton os, et l'arc de ton bras, et ton doigt plus pesant que la montagne patiente, ne trouveront refuge dans le fleuve des fleurs. Nous ne fleurirons plus sur vos tombes. Le violon d'automne dans mon cœur frissonne, déjà le soir tombe. Les vents au gris jaunes en trompette tonnent une folle fronde. Le pas monotone de la pluie résonne, déjà la nuit gronde, et son œil de faune de rougeur rayonne sur mon âme blonde. Noir, un saule s'étend, un gnome chantonne, pleure lune ronde. L'hiver au front morne de Sappho moissonne le cœur du vieux monde. Il fume, rouge brume, un fauve ronronne. Je vois la chair sombre, les âmes sans parfum clament et foisonnent dans la fagne d'ombre. Le violon d'automne dans mon cœur frissonne, déjà le soir tombe, les vents au gris jaune de mes pleurs griffonnent 1000 folles rondes. Les jours sans couronne de mes pleurs griffonnent 1000 folles rondes. Ils n'ont plus de vin. Qui a volé la parole au peuple? Et toi, le poète, de quel oiseau bizarre as-tu arraché la plume?
Dans l'élégante anarchie des âmes spiritueuses, tu fumes l'opium des chimères, en lévitation entre deux coussins de chair. Tu balances des mots, comme on joue aux osselets avec les morts. Ils meurent de faim, les enfants de l'homme. La jarre de leur cœur à terre est renversée. Plus de vin nouveau. Et toi, tu recoules. Auprès de quelle gloire ronges-tu l'or jauni de tes dents? Vers quelle lanterne chloroformée uses-tu le talon de ta sandale? Dans quel ruisseau as-tu jeté la semence de la parole? Ton livre est-il un livre de vie ou bien un livre de mort? Des ombres qui n'ont plus souvenance d'hommes errent parmi la ville. Où donc as-tu laissé tomber ta couronne? Ô paladin, ô perse nuit, au cœur cramoisi, ils n'ont plus de vin. Dis-moi, te souviens-tu, ô mon cœur amoureux, des délicieux soupirs, de nos tendres silences, de la douce, divine, amoureuse présence qui ravissait nos yeux? Dis-moi, t'en souviens-tu, ô mon cœur oublieux? Dis-moi, te souviens-tu, ô mon cœur inconstant, de nos premiers émois, de nos secrètes larmes, quand nous jurions tout haut, au roc, aux nues, aux flammes, amour aux dieux chantants? Dis-moi, t'en souviens-tu, au cœur de mes vieux ans? Toute chose luisait comme un soleil profond. Dans la fleur humide palpitait un rayon. Un esprit s'étirait dans la tige qui pousse. Ces mystérieux frissons sous les violettes mousses, dans les frondaisons bleues des grands pins près des cieux. Mais quel feu prodigieux avait brûlé nos yeux pour que nous retrouvions, dans le caillou luisant où la lune de tapis, ce même éclat de feu couronnant chaque chose, ce grain d'aurore rose. Pourquoi pleures-tu, ô compagnon de mes roses? Je pleure et me souviens des jours pleins de framées, du grand bois vert, du chemin clair, du chèvrefeuille, du chêne roux qui me parlait. L'eau de mon œil bruissait d'amour, comme l'alcyon énamouré. Le rayon d'or touchait la feuille. Je pleure et me souviens de ces nuits encharmées. Les étoiles brûlaient comme des cathédrales, la blancheur de la lune sur le pré lilial, et ce sursaut soudain, et ma chair alarmée, et ce brasier d'argent, ce long baiser nuptial, le grand feu de genévrier. Oh non, je n'ai pas oublié. Ouais. Merci Lisa Maria. C'était Lisa Maria Winterhalter, pour ceux qui ne la connaissent pas. C'est la deuxième fois que tu viens ici, hein, je crois. Oui, Merci de ta présence.